إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، الحمد لله. Nou kontigne nou explikasion. Alor, semenn pase, nou koumans avek sapit masjid, avek explikasion lor masjid. Alor, nou kontigne. Parmi, alor, nou rant enn tipe dan sapit konstriksion masjid. Ena sertin bann masala ki inportan nou kone konsernan masjid. Alor, nimero 1, konstriksion d'enn masjid an de etaz. Eski li permisib, enn masjid, enn premie etaz, enn deziem etaz, se pa tou le de letaz pou misie, oubien enn letaz pou misie, enn letaz pou madam? Alor, bann kiksoz parey, li napa enn problem. Li napa enn problem. Alor, kifer kestion la souleve, se parski normalman, jamaat ve dir enn rasanbleman. Enn rasanbleman ve dir tou ansam. Sa apel sa enn jamaat. Me enn dan premie letaz, enn dan deziem letaz. Eski apel sa rasanbleman oubien non? Alor, bann oulama dir, se lanesesite ki pe fer nou fer sa. Lanesesite pe fer nou fer sa. Alor, li pa enn problem. Li napa enn problem. E la, finn ena Komite Fatwa Larabi Saoudit dir ki si imam pe debout anba, bann mousalli lor premie letaz, alor fer enn ouvertir, fer enn ouvertir ki, koumadir, si toutfwa kouran osi inn koupe, bann la kapav tann lavwa imam. E servi rez-de-chaussée, ve dir ground floor, servi ground floor kom masjid, ve dir, nou ena enn batiman, plizier letaz. Dizon, propriyeter sa batiman la pe dir, ground floor, nou pou donn sa masjid, apre leres, nou pou lwe avek dimoun pou reste. Oubien li pou servi sa kom so bann biro pou fer so biznes. Eski li permisib? Alor, bann oulama dir li pa enn problem. Li napa enn problem. E de lamem fason si, koumadir, nou pe aranz masjid, e nou pe dir masjid pou lor premie floor, ground floor, nou pou servi sa pou magazin, afin ki nou servi sa larzan pou masjid. Afin ki nou servi sa larzan pou masjid, alor nou pou lwe bann magazin, e sa larzan la nou pou servi pou masjid, sa osi li napa enn problem. Lerla nou ena lakestion de konstrir lakaz imam lor masjid. Konstrir lakaz imam lor masjid. Alor sa li depan. Si, koumadir, enn dimoun dan lepase, li ti donn enn later pou masjid. Li ti donn enn later pou masjid. E li dir sa pou masjid sa. Alor, kan li dir later pou masjid, konstriksion masjid, alor fode pa nou vinn aranz lakaz imam lor la. Fode pa nou vinn aranz lakaz imam lor la. Me bann nouvo, par exanp, nou pe al aste enn later. Nou pe al aste enn later pou nou aranz enn masjid. An verite, selwi ki pa kone, li pa kone, me se enn gro problem sa, enn imam dan enn masjid. Pa enn gro problem, se enn pli gro problem. Si nou pena enn imam dan enn masjid, ve dir tou seki nou kapav panse de sa masjid la, li retourn a zero la. Li retourn a zero. Parski ki kiksoz ki pli inportan dan enn masjid? Se salat. Se salat. Si nou pena enn imam, li pou enn gro problem. Alor, bann nouvo masjid ki pe konstrir, li inportan ki, kan nou pe aste later mem, oubien kan pe gagn later kado mem, enn fason parle, e kan pe fer plan masjid mem, bizin, koumadir, fini inklir ladan ki pou ena lakaz imam lor la. Pou ena lakaz imam lor la, parski parfwa dan nou landrwa nou kapav pena enn imam. E nou pa kapav fer masjid la. Nou pa kapav fer masjid la, nou bizin enn imam. E alor, si, be kwa nou kone, mem parfwa pou lwe enn lakaz, nou pa pou gagne. Pou lwe enn lakaz, nou pa pou gagne. Alor, si nou fini fer provizion de enn lakaz imam lor enn masjid, li pa enn problem si, koumadir, de le komansman nou fini dir sa. De le komansman nou fini dir sa. Par exanp, nou pa dir dimoun, nou pe aranz masjid, nou pe aranz masjid, nou pe aranz masjid, apre nou pe aranz lakaz imam lor la. Alor, li pa korek. Me, de le komansman nou fini dir, nou pe aranz enn masjid avek so lakaz imam. Avek so lakaz imam, e selwi ki pe kontribie par lord Allah, li pa, koumadir, pe kontribie dan enn kiksoz ki mwin inportan, petet li kapav pli inportan, parski masjid la se batiman sa. Masjid la, se ou pe kontribie dan, kouma apele, dan sima, dan blok, dan feray. Me lakaz imam, se ou pe kontribie pou ki masjid la res vivan. Pou ki masjid la res vivan. Alor, sa se enn konsey a sertin bann frer, parfwa, zot motive pou donn kontribision kan il s'agit konstriksion masjid, kan il s'agit, kan ariv lemoman, koumadir, pou aranz lakaz imam, koumadir, zot lame enn tipe lour, zot pe trouv, koumadir, pou al aranz imam, pou al aranz lakaz pou imam, pou al aranz lakaz pou imam. Alor, nou pa get li dan sa lang la. Get li dan lot lang. Nou masjid, li enn batiman sa. Si pa pou gard li vivan, li pou mor. Kouma pou gard li vivan? Bizin enn imam. Bizin enn imam. Alor, aranz enn lakaz imam lor enn masjid, li napa enn problem, sirtou dan nou kontex Moris, kar Larabi li pa aplike, kar tou sa later zot ena la. Ou pe vinn dir aranz lakaz imam lor masjid, li pa make sense. Li pa make sense. E dir, nou pa aranz enn masjid, nou pa aranz lakaz imam akote. Me nou, dan nou kontex Moris, li pa koumsa. Li pa koumsa. E alor, dan nou kontex Moris, kan nou pe aranz enn masjid, li bon, nou fini fer provizion pou aranz enn lakaz imam osi lor la. E, inshallah, bann ki pe kontribie pou sa, zot pa pe kontribie pou enn kiksoz mwin inportan ki masjid la li mem. Answit, nou ena masala mimbar. Kan nou pe aranz enn masjid, nou met enn mimbar lor la. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, o koumansman, pa ti ena mimbar dan so masjid. E apre, li finn, enn pe bann sahaba finn fer aranz enn mimbar, finn donn Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, Leprofet finn servi li. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn servi li. Alor, sa apel ki Leprofet inn aprouv sa kiksoz la. Inn aprouv sa kiksoz la. Dan masjid nou ena mimbar. Answit, nou ena lakestion de mihrab. Mihrab vedir enn ron par devan masjid, kot imam, li debout, li fer salat. Li debout, li fer salat. Eski ti ena dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam? Non, pa ti ena. Pa ti ena. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, dan so lepok, pa ti ena sa kiksoz la. Enn fwa ki pena, e li konsern Lislam, ena bann oulama dir sa se enn bida. Ou pa vinn aranz masjid dan enn fason ki li pe kontredir masjid dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, ena sertin bann oulama dir mihrab enn bida. Fodre pa nou aranz mihrab dan masjid. Masjid, li bizin sinp. Me nou ena sertin bann oulama, e kan nou dir oulama, se pa koumadir bann ki pe zwe kanet, non. Se bann gran savan, zot ena zot konesans, zot dir non. Enn masjid, kan ou get li, li, batiman la pe bizin fini dir ou mwa enn masjid. Batiman la, dan limem, li pe bizin fini dir ou, mwa, mwa enn masjid. Alor, zot avans plizier bann argiman. Se enn dimoun dan letranze, li rant dan landrwa. Alor, li pe kone sa enn masjid sa. Oubien, enn madam, li pou fini kone ki direksion kibla. Li pou fini kone ki direksion kibla. Alor, sa se enn, vedir enn diverzans. Komite Fatwa Larabi Saoudi dir mihrab, li rant dan maslaha mursala, vedir, se pou enn lavantaz ki nou pe aranz sa, pou enn lavantaz dunya, li rien a fer avek kan nou pe rapros nou avek Allah subhanahu wa ta'ala. Vedir nou pe aranz enn mihrab, nou pa pe rapros nou avek Allah subhanahu wa ta'ala, nou pe aranz sa pou enn, li ena so linportans, li ena so, li benefik pou la kominote. E, vedir, li indik ki sa batiman la, li enn masjid, li indik direksion kibla, e osi li montre kot imam debout dan masjid. Kanta Sheikh Al-Albani rahimahullah e Sheikh Muqbil Al-Wadi'i rahimahullah e sertin ankor, zot dir non, mihrab bida sa, pena pou aranze, pa gagn drwa aranze, nou evit sa kiksoz la. Alor, meyer evite tan kapav, nou, me pa tan kapav, pena itilite. Nou kapav, sirtou dan lepok azordi zour, nou kapav fer bann lezot fason ki pou fini konn enn masjid sa, nou kapav fini indik direksion qibla, e nou kapav fini indik osi kot imam pou debout san ki nou met mihrab. Answit, nou ena lakestion de minaret lor masjid. Minaret lor masjid. Alor, dan lepok Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, pa ti ena minaret. Kan pa ti ena minaret, alor, ena sertin savan dir, pena sa bann zafer minaret la, se bida. Se bida. Fodre pa aranz minaret dan masjid. Nou'nn fer dan sapit azan, li koni ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, dan so lepok, azan ti pe donn dan loter, Bilal radiyallahu anhu ti mont lao masjid ti pe donn azan. Alor, donn azan lor enn loter, li bon, li bon. Alor, sa la, nou tou dakor lor la. Donn azan, pa dan masjid, andeor masjid, lor loter, sa se seki meyer. Alor, bazan lor la, sertin savan dir, be, kan to'nn fini dakor, meyer donn azan deor, meyer donn azan lao, be, samem ki nou pe dir, mont enn minaret pou mwazin donn azan. Donk, mont enn minaret pou mwazin donn azan, e zot reavans argiman, enn minaret, li indik ki sa batiman la, li enn masjid. Li pa kapav kouma dir lakaz, li parey kouma lakaz tou dimoun. Li pa korek ki enn masjid dan enn landrwa, li kouma dir lakaz tou dimoun, li bizin ena enn look masjid avek li. Sa se seki sertin savan dir, zot dir ki enn minaret, li pa plis ki enn loter lor lekel pe donn azan, e alor li korek. E alor li korek, Komite Fatwa Larabi Saoudit, zot lor sa lopinion la. Me Sheikh Al-Albani, rahimahullah, li dir non, pena pou aranz minaret, pena pou aranz minaret. Me mem si nou dir enn minaret, li bon, li pou bizin kiksoz ki, li pa enn dekorasion. Li pou bizin kiksoz ki pena gaspiyaz ladan. Ki pena gaspiyaz ladan. Alor, li pou bizin zafer sinp. Li pou bizin zafer sinp. E trwazieman, ki ete, li bizin enn minaret ki pe servi li. Li pa kapav enn minaret ki pa pe servi li. Me ki itilite inn depans otan larzan, aranz enn minaret, apre pa pe servi li? Si pe aranz masjid, minaret pa pou servi, alor gaspiyaz inn aranze. Gaspiyaz inn aranze. Alor nou dir, nou pa aranz minaret dan nou masjid, me si pe fer provizion dan enn espes ti lasam oubien par enn loter, lor masjid, lor lekel muazzin pou monte, li pou donn azan, depi lwin dimoun pou kapav trouv li, mem si pena kouran, oubien dimoun pou trouv ki muazzin pe donn azan depi lwin, alor li bon, li bon, me fodre pa li enn dekorasion e fodre pa li enn gaspiyaz. La, mintnan, met sinbol lalinn, zetwal lor masjid. Sirtou kan ena bann minaret. Lor minaret, met sinbol lalinn. Alor, kone ki sinbol lalinn, li rien a fer avek Lislam. Li rien a fer avek Lislam. Nou din, Lislam, pena, se pa pie tam ki, kouma dir, li enn sinbol de Lislam, oubien lalinn, zetwal, se enn sinbol de Lislam. Pena sa, pena sa. Kan pena li, nou pa kapav, kouma dir, aster nou, nou pe met sa dan masjid, kouma dir, sa se nou lanblem. Sa se nou lanblem. Alor, li enn erer. Parmi masala, se konstrir dom dan masjid. Konstrir dom dan masjid. Alor, dan lepase, finn aranz sa pou, kouma Komite Fatwa Larabi Saoudit dir, dom dan lepase finn aranze, kouma dir, pou enn fason ena plis sirkilasion ler, e osi pou bann sistem ki zot ti pe ekler batiman la plis, fer batiman la eklere pli bien. Alor, si pe aranz enn minaret pou enn rezon parey, li, dizon, li kapav akseptab, me si pena sa bann itilite la, alor definitivman, li pa korek, wi, initil pe aranz enn dom, initil pe aranz enn dom, e sirtou kouma nou kone, enn dom, pa pou kapav konstrir nanye lor la, e sa, li pou vinn enn erer, li pou vinn enn erer. Alor, nou, nou lor lopinion, pena pou aranz dom, tousala lor masjid, pena pou aranz dom. Masala, larzan ki reste dan konstriksion masjid. Larzan ki reste dan konstriksion masjid. Alor, sa se enn kiksoz ki li konsern nou enn tipe dan lepok ki nou pe viv. Kan nou pe aranz masjid, nou fer anons, nou pe aranz masjid, bann frer, ser kontribie. E azordi zour, alhamdulillah, Pa kone mem kisannla, kisannla li ete, li fini kontribie. Ou pa mem kone kisannla. Li fini kontribie, depi dan so lakaz, nou ena juice, oubien lot, oubien lor kont labank, li fini kontribie. Alhamdulillah. E sa, an pasan, nou remersie tou bann frer, ser ki finn kontribie. Nou ena aranz enn masjid, 5, 6 milion, pa kone konbien koute. E nou ena aste enn later, 3.8 milion. Alhamdulillah, dan 2 an, pa enn ti som, li pa enn ti som. E se atraver kontribision bann frer, ser. Alhamdulillah, nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala an premie, e nou remersie tou nou bann frer, ser ki kontribie pou sa de proze la. Allah ta rekonpans zot, met barakat dan zot dunya, dan zot axirat. Alor, kestion, larzan ki reste dan konstriksion masjid. E larzan ki reste dan konstriksion masjid, pa dan pos imam, dan pos mutawalli, non. Alor, swa, kouma mwa, kouma mo'nn fer, mo dir, me konstriksion masjid, si kas pe reste, oubien li pou al dan masjid. Parski nou bizin sa kas pou servi pou masjid. 10 000 roupi, se pa CEB, oubien lot la, bizin kas pou roul enn masjid. Alor, sa se kiksoz ki nou fer. Nou pe ramas kas par masjid, seki pe reste nou pou servi pou masjid. Swa sa, si pa'nn dir sa, bann oulama dir non, ou pa gagn drwa servi sa pou ou masjid. Ou'nn ramas kas pou konstriksion masjid, kouma ou'nn fini avek konstriksion masjid, ou donn sa larzan la enn lot masjid ki pe konstri. Ou donn sa larzan la dan konstriksion masjid. Ki fer? Hein? Dimoun la, li donn pou konstrir masjid. Dimoun la, so lintansion se, li pe donn pou konstrir masjid. Alor sa se, si pa'nn dir nanye, par exanp, nou pe aranz enn masjid, nou estim 2 milion. Nou dir bann frer, nou pe bizin 2 milion, kontribie, nou pe aranz masjid. Vremem, li kout 2 milion, me selman kan nou pe gete labank, 2.2. Sa 200 000 la, nou donn sa enn lot masjid ki lor sunna, ki sou konstriksion, li servi sa dan konstriksion. Me mwa, mo fer enn tipe malin, hein. Nou dir, konstriksion masjid, oubien pe aste later pou masjid, kas ki reste, parski nou pa pe kone ki larzan pe rantre, ki larzan pe rantre exakteman. Kas ki reste, nou servi pou masjid. Kas ki reste, nou servi pou masjid, pa pou servi pou nou, definitivman. Allah protez nou, Allah protez nou kont fitna. Larzan, se enn fitna. E nou servi li pou masjid, si pa'nn dir nou bizin retourn sa dan konstriksion masjid. Nou pa gagn drwa, nou pa gagn drwa servi larzan haram pou konstrir masjid. Enn dimoun, li pa kapav, li ena larzan haram, answit li pe donn sa pou konstriksion masjid. Me la, nou ena masala, si enn masjid finn et konstri avek larzan haram. Si enn masjid finn et konstri avek larzan haram. Fer krwar enn dimoun, li pa ti otan dan din. Li anvi fer enn bon aksion, so biznes mem haram. So biznes mem haram. Li kone li pe fer move aksion. Anmemtan, li dir, "Eh, mo fer enn bon aksion, mo aranz enn masjid. Mo aranz enn masjid." Fer krwar li plin, plin dan lintere. Li pran so larzan lintere, sipa ki ete, oubien li pran aranz enn masjid. Ek sa larzan haram la, enn larzan haram ki aranz masjid avek sa, li napa enn rezon pou ki, kouma dir, nou pa al fer namaz ladan. Li gagn so pese, li. Li gagn so pese, li, me sa, li napa enn rezon pou ki nou, nou napa al fer namaz ladan. Fer kouma dir enn dimoun, pa kone mwa, li dan landrwa, li ena enn diskotek. E anmemtan, li aranz enn masjid. Li posib, enn dimoun, li dan pese, li ena fer enn bon aksion, li aranz enn masjid. Nou dir non, sa, masjid ki ena aranze, kouma apele, larzan diskotek ki ena aranz sa masjid la. Nou pa pou al fer namaz ladan. Li pa enn rezon pou al fer namaz ladan. Li pa enn rezon pou al fer namaz ladan. So pese pou li. So pese pou li. Nou, nou al fer namaz dan masjid la. Sa, li napa enn problem. Answit, ena masjid ki ena konstri avek larzan gouvernman. Larzan gouvernman. Donk, kouma dir, nou pei dir, ok, tou bann lie de kilt pou gagn 2 milion, vinn pran. Eski nou kapav pran larzan dan konstriksion masjid? Be nou al pran. Li pa enn problem. Li napa enn problem. Parski larzan gouvernman, an zeneral, se enn melanz de halal e haram. Enn fwa ki ena enn melanz, nou gagn drwa pran. E dayer, si li pe done, se pa ki nou al demann li. Li pe done, nou gagn drwa pran. Selman bann oulama dir, a kondision ki li pa met kondision ar twa. A kondision ki li pa met kondision avek twa. Fer kouma dir twa, ok, gouvernman pe donn kas pou aranz masjid, kan ariv Yawmun Nabi, to bizin invit enn minis pou vinn koze dan to masjid. Lerla nou dir non, non, kondision non. Si li pe done san kondision, korek. Nou pran, nou pran, pou nou mem sa, pou nou mem sa, larzan gouvernman, se pou nou mem sa. Si li pe done, nou pran. Si li met kondision la, nou pa pran. Si li met kondision, nou pa pran. Lerla nou ena lakestion de enn kafir pe donn nou larzan. Sa kouma dir, nou pe aranz enn masjid. E enn kafir dan landrwa, li dir, zot pe aranz enn moske, e mo ti anvi donn enn larzan dan konstriksion. Nou pran, nou pa pran? Alor, ena sertin savan dir nou pa pran, e sertin savan dir, li napa enn problem, li napa enn problem. Alor, nou kapav zwenn lede lopinion, nou dir, nou napa al demande, nou pa al demande. Me si enn kafir li pe done, nou pran, e petet li enn mwayin pou fer da'wa avek li. Nou servi sa kom enn mwayin pou fer da'wa avek li, nou dir, to pe done mem, alor, enn zour to vinn vizit moske, to vinn, to kontribie, be enn zour selman to fer enn zefor, enn zour to vini, enn zour, to get nou fer lapriyer. To kone li vini, e a sa lokazion, nou fer enn da'wa avek li. Alor, nou pa al demann kafir larzan pou aranz masjid, si enn kafir, enn kamarad, enn vwazin, enn dimoun dan landrwa, e parfwa bann inpe dan politik la, zot anvi gagn rol, pe aranz moske, ou donn enn kas. Nou kapav pran, nou servi sa kom pou fer da'wa. Pa, kouma dir, nou pe bizin so 10 000 roupi pou masjid la konstrir, me kan dimoun fer enn bon aksion, nou akeyir li, e nou servi sa kom enn mwayin pou fer da'wa avek li. Answit, ena lakestion donn kafir pou konstrir masjid. Enn mason, so kontrakter. Si nou gagn drwa donn enn kafir pou aranz masjid, Komite Fatwa Larabi Saoudit pa donn bann la. Pa donn bann la, mem so sa, kouma apele, elektrisien, plonbie, tousala, zot dir pa done. Sa, donn sa zis mizilman. Donn sa zis mizilman. Wallahu ta'ala a'lam. Le meyer nou donn mizilman. Me nou donn bann mizilman. Nou ena kestion, kraz enn masjid e rearanz enn lot masjid. Kraz enn masjid pou aranz enn lot. Kouma nou finn ena masjid Bidadi, dan vil, ti enn vie masjid, ti enn vie masjid, e ti ena, wi, peron. Kan ti piti, ou pa depi lao, boum, ou sote, ou vinn anba. Depi sa peron lao la, sote, ou vinn anba. Alhamdulillah. E apre, nou kraz masjid la, inn aranze, inn aranze. Eski gagn drwa sa? Gagn drwa. E an pasan, enn ti zistwar, enn ti zistwar. Kan ti kraz masjid laba, masjid Sunna Jamaat, pou aranze. Mo krwar Pansou Ramen, sa lepok la ti minis, li dan nou sirkonskripsion li. Alor bann la ti amenn enn minis, mo krwar limem sa, pou poz premie pier. Pou poz premie pier, mo ti dan Lower, mo ti dan Lower. Ti enn zour Jumma, mo vinn fer Jumma isi, mo pran bisiklet, mo pe ale. E kan mo'nn ale, vedir bann la pe fer poz premie pier laba. Sa lepok la, kom Lower Six, vedir mo lagoz Selmia la. Alor, mo dir, "We, kafir, sipa ki ete." Enn Sunna Jamaat, li tann mwa. Inn al, inn pran enn lot Sunna Jamaat, inn al direk enn lot. Ase toulede vinn ar mwa, mo anba laboutik. Ase zot pe lev ar mwa, mo pran bisiklet, trankil, mo sove, mo vinn lakaz, mwa. Trankil, mo sove vinn lakaz. E so landime, sa seki inportan ladan. Sa seki inportan ladan. Petet, so tanto ti enn ti diskision dan landrwa. So landime, samdi, ti vandredi, sak samdi mo kot Selmia. Sak samdi mo kot Selmia. Gramatin, nou pe koz la. Mo pe dir, "We, mo dir sistem kafir, we. Poz premie pier, sistem kafir." Mo pe dir Selmia, seki mo dir. Sistem kafir. Li dir, "Ki sistem kafir? Bann kafir sa." Sunna Jamaat, kafir sa. Sa se so parol. Sa se so parol. Alor, kraz enn masjid pou rearanz enn masjid, li pa enn problem, parski normalman, kan nou pe kraz enn masjid pou aranz enn masjid, nou pa pe kraz li avek degou. Nou pa pe kraz li, kouma dir, nou gagn lager ek masjid la. Kifer nou pe kraz enn masjid pou rearanze? Parski li vieyi, li finn vieyi. Akoz sa nou pe kraz li, li napa enn problem. Answit, nou ena aste bann legliz oubien diskotek. oubien ninport ki bann plas ki ti enn move plas. Aste sa, fer sa vinn masjid, eski li enn problem? Alor, dan lepok Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, Leprofet, li ti ansegn sertin so bann sahaba ki zot ti aksepte Lislam, e li dir zot ale, al kraz zot legliz, aroz plas kot li ete avek delo, e pran li kom masjid. Vedir, sa plas la mem fer li vinn masjid. Sa plas la mem fer li vinn masjid. Alor, li napa enn problem. Si, sirtou dan Lerop, li boukou koumsa, boukou bann masjid, se bann ansien legliz abandone, mizilman inn aste, inn fer sa vinn masjid, li napa enn problem, ki Allah subhanahu wa ta'ala, li fer Lislam rant partou. Agrandisman. Eski ou gagn drwa grandi enn masjid? E definitivman, grandi enn masjid, li enn bon aksion. E kan nou pe agrandi enn masjid, vedir kiksoz ki, dan lepase, enn parti, enn bout ki pa ti dan masjid, lalwa masjid pa ti pe aplik lor la, lalwa masjid pou koumans aplik lor la. Parski li nepli, koumadir, nou dir sahan masjid. So, wi, lakour masjid. Kan inn grandi masjid, inn vinn masjid, aster non, se masjid. Parski pa vedir kan rantre, kan sa vinn masjid. Gagn drwa fer itikaf. Kan inn grandi masjid, tou seki inn azoute ladan, apel sa masjid. Apel sa masjid. E lor masjid, dan masjid, alinteryer, kan pe konstrir, nou napa ekrir nanye lor bann miray. Pena pou ekrir nanye, Ayatul Kursi, sipa Allah so nom, Muhammad so nom, sa pena sa dan Lislam, pena sa bann kiksoz la, pena so itilite, se pa sa ki montre nou, nou fier, nou mizilman, oubien nou kontan nou masjid, pena sa bann zafer la. Alor, ek masjid, li bizin enn plas sinp, enn plas kot, koumadir, li pena nanye ki dekorasion, pena nanye ki distrer enn musalli, li bizin enn plas ki pena okenn lekritir lor la. Answit, nou ena masala, kan nou pe aranz enn masjid, eski nou gagn drwa met enn nom avek li? Nou gagn drwa met enn nom avek li. Alor, kan nou get dan lepok Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, ti ena bann nom. Par exanp, Nafi dir ki Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu dir, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti fer lekours seval, lekours seval, pran depi Thaniyatul Wada ila Masjid Bani Zurayq. Alor, lekours seval la ti pran depi Thaniyatul Wada, li ti ariv ziska Masjid Banu Zurayq. Masjid Banu Zurayq. Alor, pe atribie enn masjid a enn sertin dimoun. Bazan lor la, Ibn Hajar rahimahullah, li dir, li pa enn problem si nou met nom dan enn masjid, nou pe atribie li a selwi ki konstrir masjid la, oubien a bann musalli ki ladan, a bann musalli ki ladan. Me selman, nou, nou pa ekrir nou nom lor enn masjid. Par exanp, mwa, mo pe aranz enn masjid, mo pa ekrir Masjid Sabir. Me fer koumadir, mwa, mo aranz enn masjid. Bann dimoun apre vini, zot met sa masjid la so nom Masjid Sabir. La, li pa enn problem. Li napa enn problem. Vedir bann oulama, Ibn Hajar rahimahullah, Ibn Jawzi dir, selwi ki li aranz enn masjid, li met so nom la, lor la, alor sa li pe paret kouma li lwin de ikhlas. Li paret ki li lwin de ikhlas. Ou pa ekrir, ou pa aranz enn masjid, ou met ou nom lor la. Sa li pa bon. Me apel enn masjid par nom enn dimoun, oubien par bann musalli ki frekant sa masjid la, sa li napa enn problem. E fer enn fet a lokazion louvertir masjid, alor sa pena sa bann zafer la. Nou napa okenn fet pou fer. Alor, nou, dan nou kontex Moris, nou pa fer sa kom louvertir. Enn nouvo masjid, enn masjid, nouvo Masjid Al-Huda ki pe ouver. Masjid la ouver, li finn koumans fer namaz tou. E la, koumadir, enn premie lokazion ki nou donn, enn program ladan. Enn program ladan, koumadir, li pe resevwar bann frer ki kontribie, e osi enn fason kot nou bann frer konn masjid la. Nou pa bizin enn louvertir. Enn louvertir, se koumadir, pe atann fer sa louvertir la, lerla, koumadir, enn fet, lerla ki pou masjid la pou opere, me li pa koumsa. Nou fini, premie lokazion ki nou gagn pou opere, nou pe opere. e konstrir plizier masjid dan enn landrwa, tan ki li ena enn itilite, li pa enn problem. Boukou masjid dan enn landrwa, li pa enn problem, tan ki ena itilite e tan ki sa pa pe amenn divizion. Tan ki ena itilite, tan ki sa pa pe amenn divizion, li napa enn problem. Me si pena itilite, sa ena gagn lager, lot la al aranz enn masjid, lot la gagn lager, sa ena al aranz enn masjid, sak dimoun gagn lager, al aranz enn masjid, sa li pa pou bon. E si pena itilite, e pe amenn divizion, sa li napa permisib. Answit, kan nou koz konstriksion masjid, li inportan osi kone ki konstriksion masjid, li swivi par gard masjid prop. Gard masjid prop. Nou pa kapav aranz enn masjid, apre masjid la vinn sal. Li pa zoli ditou. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li ti ordonn pou aranz masjid, wa amarana an nunazzifaha. Li ordonn nou pou gard masjid prop. Li ordonn nou pou netway nou masjid. Alor, vedir, masjid, inn met dimoun, pa'nn met dimoun, sa se enn fason pou dir masjid so responsabilite. Me sak enn dimoun, li, si li pe kapav fer enn ti zafer pou gard masjid prop, enn take lalimier lao, limie pas enn ti sou lor la, korek, enn sou sa pousier la. Oubien, ena lezar, inn fer sal isi, laba, li ramas ek enn ti sou, li al zete. Sa se bann bon aksion ki nou fer, pa bann sinp ti aksion, bann bon aksion ki nou kapav fer pou gard masjid prop. E enn apel nou fer bann madam, mo pa kone kouma li koumsa, me li koumsa. Bann misie, enn dialog enn bagay inn dir, enn dialog enn bagay inn dir, ena sertenn verite ladan. Li dir, to krwar pou nanye, Allah pa'nn met sa obligasion lor bann madam pou fer namaz dan masjid. Li dir, zis enn mwa Ramzan, zot vinn kantite palab finn ena la. Tandis nou bann zom, non, nou vinn fer namaz. 5 lor 5, pena otan palab. Bann la zis vinn, zis pou tarawi palab. Enn fwa par mwa, zis ler tarawi. Sa kantite palab la. E alor, parmi bann kiksoz ki mo pa konpran, madam an zeneral, li sipoze pli amani, pli prop ki bann misie. Nou, nou fer namaz toulezour, ou pa pou gagn tisou anba. Ou gagn kote madam, ou mont lao, tisou isi, tisou laba, tisou isi. Ki ti sa? Alor, mo pa gagn konpran. Alor, gard masjid prop, gard masjid prop. Ou'nn fini souy ou nene, mo pa kone mwa sipa ki ou'nn fer. Ena bann madam, ok, zot amenn zot zanfan, zot sanz kous zot zanfan, zot kit kous la, lamem zot ale. E li pa bon, li pa bon. Sak dimoun, li bizin kontribie pou gard masjid, pou gard masjid prop. Answit, nou ena osi parfim masjid. Parfim masjid, Aisha radiyallahu anha, li dir, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti ordonn parfim masjid, netway masjid, parfim masjid. Alor, sirtou par exanp, zour Jumma, enn dimoun li kapav aste enn air freshener, par exanp, li vini zour Jumma, li ponpe. Oubien bann lezot sistem ki zot ena, Larabi zot aste, tousala, zot vini, enn oud, zot kapav met dan masjid. Lontan, sa mem nou bann sunna, bann tawhid, ti pe riy bann sunna jamaat, pa met, kouma dir? Agarbati, agarbati. Gete, agarbati, mo pa kontan, mwa, so parfin la, pa alor, mwa. Me agarbati, si pe met li pou parfim lakaz, pa enn problem. Fode vremem li pe parfim, pa pe donn loder. Ena agarbati donn loder, li pa santi bon. E deziem, se kiksoz ki pa korek ek agarbati, bann la osi servi sa, bann moushrik. Bann moushrik. E pa mo ti lor bus stop isi, hein, mo rapel. Enn moushrik aret ar mwa. Li trouv mwa imam. Li dir mwa, ou pou servi sandal? Mwa, mo pa konpran ki saler ki pou dir sandal, mo pans sandalet, se pa ki. Mwa, saler la, mo pans sa. La, kan li montre mwa agarbati. Me li, li enn moushrik, li vande, e li trouv enn imam, kwa li pe trouve be mizilman osi servi sa. Alor, dan sa lang la, li pa korek. Setadir, alim agarbati pou pous seytan, sa li fos. Alim agarbati pou gagn barakat, sa li fos. Pena sa. Si ou pe alim agarbati pou parfim ou lakaz, li pa enn problem. Li pa enn problem. Me la osi nou dir, pa fer li. Ena lezot mwayin, kwa dir pli bon, ki kouma dir nou kapav servi pou parfim nou lakaz, pou parfim nou lakaz. Alor, agarbati, nou redir, si pe alim agarbati pou pous seytan, pena okenn ayat Koran, pena okenn hadis ki dir agarbati li pous seytan. Pena okenn plas dan Koran, hadis ki dir agarbati fer gagn barakat dan lakaz. Si nou alim agarbati, nou alim li gete pou parfim lakaz. E ena bann agarbati, espes agarbati ki vande dan Larabi. So parfin li diferan. So parfin li diferan. Me seki parey, e seki, ala mo dir zot enn zafer. Mo dan Makka, mo dan Makka. Inn gagn, mo pa kone konbien bann ane sa, parski ti ankor ena Shamia lot kote. Pe vann agarbati. Pe vann agarbati. Mo trap sa agarbati la, ena sipa bondie Ganesh lor la. Mo dir, "A boug la, ki to pe vande isi?" Li dir, "Parfin." Li konn parfin, li. Mo dir, "Wi, me sa parfin la, ena bondie moushrik ladan." Alor, si mo montre ou ki ena enn relasion ant agarbati ek bann moushrik. Alor, nou pa konsey servi sa, servi lezot mwayin, servi lezot mwayin. Answit, nou ena dernie kestion pou azordi, se fer masjid akle. Nou aranz enn masjid, apre nou met lakle ladan. Gagn drwa, pa gagn drwa? Dan lepok Leprofet, li pa ti koumsa. Dan lepok Leprofet, li pa ti koumsa. Dan nou lepok, li diferan. Parfwa, nou ena bann obze de valer dan masjid, ki, kouma dir, bizin ferme. E deziem, kouma nou kone, parfwa, ena bann dimoun, zot bann move dimoun, bann droge, oubien sipa ki ete, zot vinn dan masjid, ena vinn dormi dan masjid, ki, kouma dir, nou pa, li pa enn mousalli ki, kouma dir, nou pou welcome, nou pou akeyir li, pou pas enn lanwit dan masjid. Masjid anverite. Donk, kouma dir, enn dimoun pe dir, "Aba, mo anvi pas enn lanwit dan masjid." Masjid, sa pas lanwit. Me ena sertin dimoun, ou pa pou kontan li pas lanwit dan masjid. Li enn droge, oubien larout pa bon. Apre, li dir, "Mo dormi dan masjid." Nou pou kontan? Nou pa pou kontan. Alor, fer masjid akle, kot ena so itilite, nou kapav fer li, nou inform bann dimoun. Nou inform bann dimoun ki masjid, par exanp, toulezour, li pou ferme, dizon, mwa, 10 er aswar a 4 er dimatin. Oubien, apre fajar, sipa 7 er a midi, li pou ferme. Si nou pe bizin ferm li. Al-asl, se nou pa ferm masjid. Savedir, an zeneral, nou pa ferm masjid. Kot ena itilite, nou kapav ferm li. Me touzour, nou redir, si ena itilite pou ferm li, li inportan ki nou fini inform bann dimoun avan. Lerla, oubien nou met enn ekrito laba, nou fini met enn anons laba, ki masjid isi, li ouver a tel ler, a tel ler, li ferme tel ler a tel ler. Sinon, dan Larabi mem, masjid ferme. Masjid ferme, hein, sa hajj ki mo'nn ale la, enn salat, mo pa'nn al dan Haram, mo fer dan masjid isi an plas. Mo'nn al enn video, masjid ferme. Kote muazzin vini, enn aster li pou ouver, lakle li pou ouver, lerla pa rant dan masjid. Alor, tan kapav, masjid enn plas ki bizin res ouver, ninport ki ler enn dimoun gagn drwa rantre de rakat, ninport ki ler enn dimoun gagn drwa vini lir Koran, ninport ki ler enn dimoun gagn drwa vini repoz li, pa enn problem. Masjid sa, pou nou tou sa, li pa pou entel, pou entel. Masjid se lakaz Allah. Tan kapav nou les laport masjid ouver, si ena ki itilite ferm li, nou kapav ferm li. Alor, sa se lexplikasion pou azordi. Inshallah, demin nou leson lor nom Allah pou kontigne. Answit, leson samdi osi, inshallah, pou kontigne. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.